Мүнөөдэр Николай Бестужевэй нэрэмжэтэ ород драмын театрай дэргэдэ эрдэм мэдэсын ехэ һайн дээрэ эмхидхэгдэбэ. Эндэ хотын һургуулинуудай эрхим һурагшадай алтан ба мүнгэн медальнуудаар шагналгын баяр ёһолол үнгэрөө. Заншалта ёһоор Буряад Уласай засагай газарай түлөөлэгшэд хүндэтэ эрхим түгэсхэгшэдые тус габьяагаарнь амаршалхаяа ерээ. Медаль — это показатель, в первую очередь, большого труда. Никакой талант, ничто не может дать результат, если нет постоянного, ежедневного, сложного труда. И вы это сделали. Дорогие ребята, я хочу сказать, что, глядя на вас, мы понимаем, что у нас хорошее, светлое будущее. Будущее нашей страны в ваших руках. Дорогие ребята, лёгких путей в жизни не бывает. Я желаю, чтобы ваша дорога была вашей дорогой, чтобы она привела вас к своему любимому делу. И неважно, чем вы будете заниматься: лечить или учить людей, строить дороги или дома, писать коды или алгоритмы. Главное, чтобы делали вы всё это с душой. Байгша ондо аяар 475 һурагшад шагнагдаба. Тэдэнэй 294-иинь алтан, 181-иинь мүнгэн медальнуудта хүртэһэн байна. Урда жэлэй тоотой зэргэсүүлхэдэ, эрхим һурагшадай тоо 81 хүнөөр олошороо. Медальда би үзэлээ ехээр бэлдээб. Одоо һургуулиин багшанартай иишэ тиишээ хөөрэлдөөд лэ, зугаалаад лэ, гэрэй даабари олон ехэ хээд лэ, ЕГЭ-дэ үзэлээ һайнаар бэлдээд лэ. Тиихэдээ досоомни үзэлээ гоёор байна. Энэ ехэ һайн дээрэ эндэ сугларһан зоной һанаанда удаанаар үлэхэ гэжэ тэмдэглэмээр. Юундэб гэхэдэ, энэ үндэр шагналнууд хадаа һурагшадай, түрэлхидэй болон багшанарай олон жэлэй үсэд нэтэрүү ажалай үрэ дүнгынь болоно гээшэ. Даша Шархунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ.